Channel. Di video kali ini aku mau bikin yaitu squishy collection, dan aku nyicil video. Aslinya aku nge-record kan tuh. Aku nge-video ini tuh hari Jumat karena ya buat stok video aja. Oke, let's get started. Ini aku nggak tahu ini namanya apaan. BTW ini packagingnya tuh udah hilang. Sebenarnya aku ini bikin squishy collection udah 2 kali, ini yang kedua. Ini udah aku review sih waktu itu. Ini tuh slow, nggak terlalu slow sih, tapi dia soft dan wangi banget. Oke, next squishy kedua yaitu ini tuh kecil, tapi ini menurut aku sih ini squishy favorit banget karena ini tuh enak banget di squishy gitu. Dan next squishy yang ketiga adalah ini, kalau nggak salah namanya Capybara Sunlove. Kalau nggak salah, soalnya ini udah lama banget. Ini tuh super duper nggak slow sama sekali. No, lihat no. Tapi dia wangi banget guys. Sampai sekarang masih wangi. Oke, next squishy yang keempat adalah apple. Ini tuh slow banget. Dan dia waktu itu packaging yang biasa kayak gini. Oke, next squishy kelima adalah ini. Ini tuh peach bukan sih, aku nggak tahu. Next squishy keenam adalah ada ini. Ini aku beli doang sih, padahal nggak suka sama squishy ini. Dia lumayan kayaknya. Next, di sini slow. Next squishy yang ketujuh mungkin adalah ini. Ini tuh dibeliin ayahku. Sebenarnya kan ayahku nggak tahu yang namanya slow atau enggak, jadinya dia cuma tinggal beliin. Tapi thank you. Pertanyaan kan. Squishy yang ke-8 adalah ada 8 squishy lagi yang belum aku liatin. Mungkin sampai sini aja, dan aku bakal bikin 2 part. Oke, bye. Don't forget to like, comment, and subscribe, dan jangan lupa follow IG aku di sini. Bye.